kapanya ajak lainnya malah buyang abidin dek untung kadiana lah rupanya dek mencalik ke belakang tampak sinan si Bainar. Satunya calik si Bainar lah 2 kali jatuh dari pematang bagolek masuk sawah sudah babang. Aduh dek tua ni. Itu banyak melaknya kini sedang deinyo lesi abidin nyokaban kebaki ayah dan adik ayah sabananya
mulai mukabu pandapek nambo tuntui nambo ambil di dukun lasing niba itu mainyo si Bainar mencari badan diri ambo Lata golek ke dalam sawah, lata jatuh ke dalam lalu labagu limang baju narancak lekane lulu rambut si Bainar itu bana melanya kini indak guno lah dirantang lamu bekato sinan melakini tumpak kepado deninyo si buyong abidin tadi kalau pandape yakan wangi kini pandape ambo meladang ade ayah biana inyo datang kemari nak nyorasoi dinang kayo nak nyotantu pulo sakit yo sangan ngoyai Karena taunya disakit sana itu bana katanya kini menjawab di sini nanayanya kalau ba itu disibuyang nanaya indak lo banyak cerita membadu inyo tari jula main bau piak Bainar ronde da abidin calik lainar dalam coiku Abidin indak kaman calik bertambah malah makan badunya bertambah jadi cak buayo menajak ke tanah masuk itu sadang keninyo mula si Abidin sadang menambang tanah jumbo sadang memadu tengah sawah indak lo lamu leyan taronyo tumpak kepado si Abidin sadang menjadi memadu tengah sawah dibilang di sini mula si Upiak tadi inarlah datang masuk itu letagak-tagaknya di pamatang onde dai calik lainar lain mana bantunya udah kini lanak mati badan inar dasa padu de udah pagunung indak tampak bana inar lagi losong orang ngodai Itu bana kato sabananya indak lo guno le dirantang lamu rupanya si buyong si Abidin de indaknya dangan kecik si Upiak daknya acuan sabananya pandangaran talingo kainyo Bainar juo nanawak memangku juo indak tapik dole tujuan kane la kaki kane pangku tasim Pue buyong Abidin tepat inar mengajar nyanyo detwene Oh, kepercayaan
Cubalah fikir nande udah tumpak kapang ado badan ingin dinar lapang ayah dek manunguri udah naninda macuakan Tuhan nande ngerang pakai udah coy itu bangana dek bayinar lanyo kajanya dek bayinar lanyo tagaan di di bayi naradik kandungnya nalataga obang inar kini inyo tagalo si abidin lanyo gusuk kaki kane pangku galak di sini si abidin di sini aku inyo galak inar lah galak pulo kini jo ayah galak pulo mangkonyo galak mamandang inyo sangko kane di matonyo kironyo buangnya nalaki gunakan duanya denai Manita peyokaran orang lagi coy ko banadai nambut tangguang indak rasodai kaelo lah ngaila otue sinan manjahawa si abidin kini coyku didik kandung adik lapang asih alagi lo indak bapikir mola kini indak bau tak coba jangan tuang indak babangana di kapang lo cubo inokan di manuangkan tumpak kabangadan diri yang ambo iyo kenang adik tahu juga letak di bangawah apabila anak mincang aja si mincang aja anak sari dia saruk langawi anak mincang atak itik utan laki di jangari ranjeng kiang kan laki di tangan dan kiri kan salah tabangau rangan takkan kalau sabantu dia ambunan ko pangalangkan akhiram ta'an
Kini cuy ko malah sawananya tumpak kepada badan diri ambo. Lai kok jale di dia kandung indak bersuku dia elok bana. Indak badusa nak banang konten dagang si balet tak babunti letak di bawah pabilangan. Adik orang kayo di nagari, adik orang elok orang rancak dalam kampung indak dan kurang cik juo. Tunangan adik orang bertitel pulau tumpak kepada badan diri indak paralu gadili. Oh gadili. Indak perlu mula nggak dicari itu anak katanya kini ala kesanang tu didik kandung menjawab sinan si Bainar. Kini cuy ko mula sawananya tumpak di badan diri yang boleh kok jale nande udah. Kok indak namuda sama pulang joinar hari kini biarlah sansai kaduonyo biar anak mati dalam sang awak odai. Biar nak mati dalam sawah indak perlu ambo mula balik seorang. Kau ndak namu dah sama joinar dah balik pulang. Biarlah sama nak sansai kaduanya. Kata sampai menjawab si Abidin. Ala kok bayi nok dia bamanung. Kenalah bapikir adik duduk seorang. Malah jua bak kecek orang adat fikir pelito hati adat manung 1000 akak. Fikir hati lah beda ulu bawa manung lah dia kandung nak tabi akan 1000. Nak sanang adik berfikir cuy tu kata si Abidin ala kok sanang di Bainar. Menjawab sinan si Bainar, ku ambo dah duduk berfikir semanja hari le malam tadi entong berfikir sama seorang. Buahnya dalam pemikiran ambo ndak bisa dialilai. Cuy tu kata jawab si Bainar. Kini cuy kola nandi udah konda ibu lah udah dinar biarlah mati sama seorang udah bidin. Itu wana katanya kini ndak guna dirantang lah mulai de ayah si buyong si Abidin de ibu mencalik si Bainar. Kok rambut lapan mulu malah diluluk, kok baju lah basah malah dia iya sawah. Itu wana dipandang baju ranca ala-ala buruk onak kandung buyong Abidin. Kini cuy kolai di Abidin nanti lainar balik pulang ibu lawak dinyo. Kini cuy ko di ayah kata si Abidin. Takut awak sadang tabang kali sawah orang kembalun sudah. Borongan sudah kita abikan kok tiba orang nampunya sawah. Alamat kita ke kane berang satu tersabut cara itu bara borongan udah ambil iko mapiti pembayinya baranti lah udah bakarang aja udah bidine. Baranti
bila udah dulu bakarajo melawak balik pulang iko make piang dai kabalanjo itu bana kato si bainar satu tasabui caro itu piti talata di pamatang pitinyo ambil dia bidinyo barikan baki ayahnya baranti lalaya kita karajo kok datang nampunyo sawah dipulangkan kepiangnya balik nak bulik karajo ambo dolai di bainar Caitu wana katonyo kini antaba alo yakini si bainar mangkonyo kasih kana amburu oyakan duangi indak lamu melapar etongan bainar balik baduo jo si abidin naya mair yang di balakang manggeliang-geliang ayah menyandang badu mencari anak jo inyo si upiak bainar babimbiang tangan dalam sawahnya tampu sawana lebar pematang tak bisa dipijaknya langsung menuju tapi rimbo ala bajalan di nangkar yang kabajalan babimbiang arangan nama sinan mulainya kini rupanya nan si bainar tumpak kepada badannya kini letibo di rumah mande si abidin sadang di sinan tolataan to bilang si buyang al-mukrim sadang di rumah malah si bainar sadang di rumah mande si bainarinyo menanti juonan di sinan di menanti sajonya di sini dinanti balunyo pulang de hari labare bang patang lapane ayah si bainar tentu kamanakanyo lapaya kamananti nananak balunyo tibo kalau ketampe si Anis malah ke sungai Tunu lepati tibo bainarko mungkin antala kama pulo caitu bana katonya kini dibilang nanaya tadi kini ceko malah diang buyang dinamu buyang disuruh katokan pesuruh ambo barangke ang kini dari rumah jalan lapasa sungai Tunu jalan lapasa sungai Tunu itu bana katonya kini dibilang sinan si al-mukrim tidak guna dibilang lamu rupanya nyoma so itulah diracak kereta reli tidak tanggung turun di rumah ma'alun lalagaklah
si alkini nama alun laga anyukini laki Sarawak Mahabali laki baju kemeja ali laki jam tangan lah di tangannya nombor cincin ado di jari laki sepatu lajo kausnya nanco itu bana si al-mukrim minta dihitung dalam mulai awak rancak malagak pandai lah diracak kereta tadi langsung menuju sungai Tunu dek lambik lama di jalan jauh bersarang hampir jauh dek hampir malah kita bilangkan lah tiba di sungai Tunu di rumah si Upiak si Anis tadi satunya tiba di sini nindak dalam antaranya letibo di rumah Marianis rupanya malah Anis kini satunya tampak malah si al-mukrim nyimbau sekali lelaki ni berhenti dahulu malah dah itu bana katanya kini satu tersabik cara itu berhenti sekali malah kini langsung ke tengah laman naik ke rumah olah tarisa ke rumah dibilang sinan malah si al-mukrim bertanya sekali bagi Anis kini cuy kola de Anis lai kemari tadi si bayi lai kemari mulainya jawab si Anis mula lambik-lambik tapi nyo sebentar saja duduk nyopai ke kotak gadang dah alai kok iyonya dia ke kota gadang ke rumah sia mungkin nyopai citu mana katanya kini menjawab sinan mula si Anis kok itu nan udah tanya ndak jale dia ambo tempat tujuan ndak tentu tempat nanyo jalan antar ke rumah sia tuinyo ke kota gadang itu mana katanya kini dia tong sinan jale-jale tumpak kepada badan diri nanambo tujuan inyo dah indak jale sadang bacarito caro itu sadang mangkato katonju sadang batanyo-tanyo kini rupanya Anis mencalik ke tengah jalan inyo mencalik ke tengah jalan kiranya tampak malah si Bainar satunya jale si Bainar upanya Bainar lah mencalik ke rumah Anis lah tampak pulo dinyo si al-mukrim nak tanggung kancang kereta di kayunya di hari kabare bang patang tapi pengana malah si Bainar kalau ambo langsung pulang dak ado ambo tampak malah di al-mukrim baso ambo jatuh sebagai jula jale datang tanya-tanya
Sadangkan inyo melasi upiak lesi bainar tabi pangana sakutiku. Datanglah oto dari Ili, datangnya dari Aji, entah datang di sungai Panu, entah nyosaing otapan, entah oto datang di Pungasan, dak jale do tumaranyo menuju Padang. Berselisih melaju motor tu, pura-pura melasi bainar tersasak ke tepi jalan, nyotajunkan sajo ke dalam banda, itu bana melasi bainar. Satunya tiba dalam banda, indak tangguh ribu si bainar, nyopacaru orang oto, itu bana melakini. Tampak jauh di si Al-Mukrim, de inyo jatuh si bainar, sampai nyo stop oto di Al-Mukrim. Itu orang kanai ndak jale diangku jadi sopir. La jale angku jadi sopir, ndak tanturan tersasak ke tapi. La jale orang pakai sepeda, jo itu bana katanya kini. Ma'alun si buyong Mukrim, inyo tantu malah caro itu, berang kabake sopir tadi. Ndak jale di kami doinyo kanai di oto, indak ado kanai di oto, mungkin tak jatuh sendirian, kotak bana kanai di oto, jatuhnya sabab di oto, itu kata si Al-Mukrim baranti yang kuda ulu. Tepaso sopir baranti la berang-berang melasi Al-Mukrim bekato sinan melainyo si bainar kane oto awak indak dah kato bainar awak takwi kane roda belakang awak aso tajun masuk banda daripada di diliang oto. Kini orang oto dah indak salah, nanawak janjian kata jatuh itu bana katanya kini. Selesai paretongan je orang oto pai bainar tinggalnya tolong membasuh baju di Al-Mukrim. Kemako inar tadi sambil membasuh-basuh baju, bekato sinan si bainar ambo langsung dah ke balai Salasa. Pai ke rumah kawan ambo, itu bana katanya kini. Indak jale do tadi dek kami, basuh adik lapi ke balai Salasa, dek pai tadi ambo tibu, lapai ambo dek mananti, hampir sehari ambo di rumah. Menjawab bainar sambil galak, danga dek udah sabananya, tu mengajur aku dah duduk di rumah, baru sehari duduk di rumah ambo udah lah rasa, kunun kok kabalamu-lamu. Itu kata si bainar, onde dek kandung bainar, kola jale lo basuyo rumah ambo, salamonyo nangamu. Ola udah di sini nonare. Itu bana de tuanai katanya kini adik kandung tumpak kepada melainnya nambah dua lah balik pulang keduanya tiba di rumah kita bilang lah sanang hati mandi jo bapak mencari anak nambah dua
Ala dicalik si baina dicalik baju lekane luluk dia aku tadi keto tanya mandekan itulah di mande kami lesamo je udah al-mukrim balik pulang. Di sisi dia to sangat kancang dek takut ke diri dia roda ambo tajunkan ke dalam bangan dan dekan dua ngiri. Layo pulo mula kato mandenyo layo pulo kato apalah taki cue mande jo ayah ba itu bana di si bainar tumpak kepado lay badaninyo dibilangkan bana la si bainar lasanang rasonyo hati lasaju dikiro-kiro ba itu banananyo bilang indah lamo sesudah itu. Ko iyo lai coy itu nak lasanang banati mande itu lakato mande kini paila mandi na dulu na lakekkan pakaian elok tukala baju jo naranca. Jak siang tadi udah kaulah nantinya duduk malah di kursi lacok palu di pusi na lakek kini di badan ba itu wana katonya mande. Ambo lape tadi mande kawalai salasa berjalan-jalan mencari kawan ba itu bana kato si bainar. Ala sanang inyo duduk kini dan bilang sinan melasi al-mukrim malah duduk inyo di kursi satunya duduk di kursi dan bilang ayakan wang tui yo mama si al-mukrim. Bekatolah mama kandung inyo onak kandung upiak bainar kini coy kola di bainar anak apa inar idang ada inar sawananyo iko kato dari apa. Dangalah de iner sabananyo na inan apa kini mangaban lataan la nasi nan di tanah mande jak tadi si buyong nan di siko balunado iner nama idangkan itu kato apanya. Tagak sugiro sekali si bainar lanyo tatiang hasinyo kini lanyo idangkan hati meja naba itu inyo nak kandung nan dan bilang mana. Lata-lata nasi mula secupi nyota-lata nasi nambah idangkan ruponyo nasi nata-lata bakato mande jo bapak kini cuy kola nak kandung. Onak kandung ngayupiak si bainar serato jo buyong al-mukrim makanlah kalian lai kaduonyo boleh samo jo apa jadi jo. Itu bana malanyo kini indak guno dirantang amo ala kamakan ninyo kini rupo de inyo si bainar 3 ringgit tengah salapan sebulan 30 hari indak lama nasinya makan galak bidin bantu tadiri. Biarlah buruk bana si Abidin, biarlah bansik bana badaninyo, namun cinta bakit si Abidin ba itu bana nasi bainar. Dalam makan pangananyo indak nantantu la jale tumainyo katambunyo sangko gulai nanyo ambil kironyo aye tampek basu nanyo tunggangkan. Ba itu bana malanyo kini tamanung duduk si bainar rondela dia koyai badan ambo.
Lade aku mande badan inar antala pasi antala paniang badan inar sangko inar kola sambana inar ambil kironyo aye tampe basu nasi tatambu sabanyaknya di basu tangannya jadi inar lari ke dalam bilik bagolek dalam kulambu pangana ka abidin juo dekan wengi rupanya dibuyong si Abidin limo kape jo limo kambiang ketiga asam limo lunggo mungkin malam pilihnya al makin sangariang mungkin bainar jatuh lagi lo di ke dalam bilik nak jadi pulau malah si Al-Mukrim makan tak jadinya makan kini teman wang duduk di kursi nak jadi nasinya habiskan bakal to sinan mama inyo nak kandung sayang yo mama abia nasi melada ulu beko tetanyo si bayi Koto tanyo mula si bainar coy tu bana mula kini sadang de inyo orang muda tu nambah namo mula si buyong Al-Mukrim lah sudah tangannya basuh marokok kini sabatang tabik palu di kanyangnya di itu bana malanya kini sedangkan inyo malana naya jo mandinya lecame mencalik na laki-laki mukola pucik dipandangi dituri di mandi jo apanya langsung ke biliknya nan dalam oi nerapa yo nak kandung oi neribu sayang nae mengawak luak ke manang ba aku hati nak diparus manga sampai sabantu itu duduk bapikir lain narai duduk berpikir lain narna itu bana katanya kini sedang diuntung ke dia nala dibilang sama so itu nambah namo malah si bainar kadang mandi ka mangecik kadang apa ka bakato sinan la duduk si bainar kini coiko la de apa danga kempulo di dekandung tumpak di badan mandi diri ambo inarkan kabakato baki apa aduh sakitnya kaki nangko dek luko di kacan pacu tu makan iyo malah talembak sopi aduh sakitnya hati nangko dek ulah kato tadorong ju sampai marusak dalam hati
Cuy tu bana kato si bainar kini cuy kola de ayah tumpak kapado udah al-mukrim supulang lainnya udah ulu cerita jangan pa banyak atinar sadang rusak bana ndak dapet katonane lo da alai kemanakan mama dan ada al-mukrim sabananya kini cuiko diang buyong balik pulang dahulu kita cari bisa pareto itu bana melakini kalau itu kecek mama tepaso ambo ke manurui mama itu bana malahnya kini sadang de untuang kadian ala rupanya malah sama so itu tumpak kepada malah badan si al-mukrim mati nan nindak tanggung berang ndak tanggung berang hatinya terpaksa turun jo kini rupo si bainar tinggal te rumah si alpai bainar tinggal tamanung manuang si bainar hari kenala malam yo kira-kira hari jam 9 nandak menjalang jam 10 ada ala awaknya tinggal nanti bertambah cululu ba itu bana malakini de hari barebang tengah malam de untuang kadian ala rupanya mandi kabatanyo kabaki anak kandungnya anak kandung uti bainar dan isi hati nak kadisabui sabananya oba akini sinan bakato si bainar tumpak ke badan mandi diri ambo cuy kola dek mandi tumpak kepado badan diri sekolah ambo ndak bisa lain tidak bisa malah utak berfikir cuy tu kato si bainar tumpak kepado badan ambo selain sekolah mandi rencanakan itu terserah di mandi saja diulah karajo bapak jo mandi mangko sampai yang bocok ini itu bana katonyo lain tumpak kepado badan diri ikoi si kato kamande kandung selain dari abidin yang kajadi junjuangan ambo ndak bisa mande carian itu bana kato si bainar asal lain dari si abidin biar tuanku biar mandu biar kawaanyo kayu di nagari biarlah orang batik tertinggi indak namu hati kadipangakan pada dia li joda abidin biarlah hati landekan olah badan lain romandi
Indak disangko dan karigo-rigo burung sinandung makan padi ndak kadiaso do kaco iko lapis maja nama luka iya tuenei. Terasola sangala de tuene badan la angawai biar lepai badan bak kini rancak di jalan rumahnya anyolai malam kini jua awak pai rancak di jalan rumah buruk mandinya itulah kato mandi si bainar serato jo ayakan duanginyo rancaklah ayak kini pai sudah makannya sudah minum barangke ayakan duanginyo lah diracak karet kareli rancak langsung menuju sungai tununya langsung ke kota gadang. Biarlah jauhnya lupa indak sanang hati saja batamu kok bacari darah ndak sanang ba itu nama laki ni ala tibo di rumahnya di kota gadang. Satu tibo nan di kota gadang main bola ayakan duanginar tadangal ayat di rumah came sekali si Abidin. Bunyi suara orang kayu mula nama ibu ayah si upiak si bainar tampan kamati ya badan kita Bakato ayah si Abidin kola cuiko nak datang nyokini tak ubak sepantun pisang awa indak kama ilak lai lai jale di buyong kini di awak musuh ndak kabacari basuo pantang lo dan ilakan Abidin Cuy tu bana kato nanyo bilang sadang de untung laka di enala indak lo lamo antaronya tumpak kepado inyo mola nan si buyong Abidin la tampak ayah bainar dari janjang galak leo satu naik le di rumah Abidin dosana kato baliau lai di rumah pak katonya kini kato jawabnya si Abidin aka bapak kato Abidin kato sampai leo bakato nanaya bainar tadi kini cuiko meladiang Abidin lebih sang pulang kini tu kato nanya sampaikan nanambo nak bisa dopak pulang kini pai samo jo apa ke rumah apa nak bisa ambo barangke malam koju kok barisuk lai dapik cuy tu katonyo banakan menjawab sinananaya si bainar ampara lu kini ke rumah ambo angapokan anak gadi ambo ang dan kadukan ke polisi ko indak capek buyang be onak kandung ko indaklah capek buyang ube wak den kadukan ke polisi nak mati lang ditanganinya teman si buyang le Abidin tadi kok nyokadu nawak malah ke polisi iyo buktikan indak ado sadang pabilo awak bakarajo ba itu malah pemikiran ninya
Kula ba itu diapa nang kaelok sama menanti lah badan kita. Cuy itu jawabnya de si Abidin. Dek banyak cerita jua ya si Upiak malah si Bainar. Ampi lagu jua ya si Abidin. Kini narang kayo datang ke rumah ambo. Sampai berang-berang kana ambo. Indak pandang memandang sakete yu. Indak sagan manyagani. Nanambo sagan dirang kayo dek kepiang banyak sinan sajo. Tapi kok jo tulang lapan karek ko jo angku mangalu ambo kasagan. Alo nang kambo takwitkan kok mati bana ambo ndak ado rato tinggal. Tapi kok mati badarang kayo babandu rato orang nanti.